El tratamiento actual para bruxismo incluye un abordaje multiprofesional con valoración de odontología para conocer el estado de las piezas dentales, la articulación y la prescripción o no de un plano de mordida, conocido como férula, para prevenir el desgaste a futuro en estas estructuras. A nivel de fisioterapia, valoramos la condición muscular, la posición de la cabeza y cuello, la postura general y los patrones posturales que adopte el paciente.